merhabalar. Bugün sizlerle çok kolay bir saksı yapacağız. Bunun için çok az malzemeye ihtiyacımız var. Öncelikle tabii ki çimentomuzun olması gerekiyor bir miktar. Sonra evde bulunan eski bir ince ten çorap gerekiyor. İçine koymak için kalıp olsun diye bir saksı lazım. Hangi boyda yapmak istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Birkaç parça ip lazım. Ve bu kabın içine de çorabı geçirip içini dolduracağız. Bu saksımız bal kabağı şeklinde olacak ve delikli olmasını istiyorum ben. Deliksiz asla çiçeklerinizi ekmeyin arkadaşlar. Ben delikli olsun diye buraya şöyle göstereyim. Bir silikon yapıştırdım. İsterseniz bir tahta parçası, kalın bir pipet, yani bu şekilde bulabileceğiniz bir malzemeye yapıştırabilirsiniz delikli olması için. Şimdi isterseniz başlayalım. Kıvamı biraz koyu olacak. Açık bir kıvam olmayacak. Harcımızın kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi bundan sonra öncelikle şunu bir yağlayalım. Ve bu kabımıza çorabımızı geçiriyoruz. Eski bir çorap kullanabilirsiniz. Hiç önemli değil. Şöyle içine boşaltıyoruz. Şöyle bir sallayalım. Bu şekilde en aşağı kadar inmesini sağlıyoruz. Sonrasında içine kabımızı yerleştiriyoruz. Çıkartalım. İyice bastırıyoruz. Dibine kadar inmesi gerekiyor çünkü.
yaptıktan sonra şöyle kenara alalım. Zaten bağlarken de düzeltiriz. İplerimizi şu şekilde dizeceğiz. Ve tam ortasına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Ve sonrasında karşılıklı olarak bağlıyoruz. Ben 4 tane ip kullandım. 4 tane ip yeterli gelir arkadaşlar. Bu şekilde 2-2,5 saat bekletiyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında çorabı çıkarmamız gerekiyor. Eğer tamamen kuruduktan sonra çıkarmaya çalışırsanız çorap yapışıyor ve çıkmıyor. Bu yüzden 2-2,5 saat sonra çorabı çıkaracağız. Bu saksı özellikle silikon kalıplara çok fazla para harcamak istemeyenler için ve evde bulunan malzemelerle zaten dışarıdan alacağınız bir çimento var diye düşünüyorum. Ve renklendirmek isterseniz boyaya ihtiyacınız var. Hem de altı delikli bir şekilde yapabileceğiniz için çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz bir saksı. Ben sukulentleri sevdiğim için bu boyu yaptım. Siz isterseniz daha büyük boyda yapabilirsiniz. 2-2,5 saat sonra çıkarmak için görüşürüz. Evet arkadaşlar, 2-2,5 saat kadar oldu. Şimdi dışını çıkaracağım. Önce iplerini kesiyorum. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde çıkıyor. Şimdi ortalarını temizlemek için şöyle, yani eğer benim gibi bir kap kullandıysanız, biliyorsunuz saksıların altı delik olunca içinden böyle çıkabiliyor. Temizlerseniz çok daha iyi olur. Daha tam donmadı çünkü. Bu dışının böyle olduğuna da bakmayın. Zımparalayıp düzelteceğiz. Çok daha iyi bir görüntü elde edeceğiz. Şimdi bu şekilde akşam yaptıysanız sabaha kadar, sabahtan yaptıysanız da akşama kadar bekletiyorsunuz. Ben beyaz çimento kullandığım için böyle. Başka bir çimento kullanırsanız daha geç kuruyabilir arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Evet, saksımın son hali de bu şekilde. Ben turuncu bir akrilik boya ile boyadım. Aralara da hafif sarılar attım. Siz de dilediğiniz renkte boyayabilirsiniz. Nasıl boyadığıma dair bir video görmek isterseniz de seve seve çekerim. Saksının alt tarafını da göstermek istiyorum. Delikli yapmıştık hatırlarsanız. Bu şekilde delikli oldu.
Kalıptan çıkardıktan sonra üst tarafını ve yanlarını güzelce zımparaladım. Üstlerini düzeltmek için bir maket bıçağından da faydalanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğene tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.